Sipwe mwareiti Kot ren an umoumoch. A fangeno Jises, Noun we Anaemon, pwe chon nukunuk kana repwe kuna manau. Testing. Ngang upwene kan tingor ngeni emon me emon kich, sipwene nukunuku netipach me ekiekich. Sipwene mut ngeni kapasen Kot epwe tori ngenikich seni noun Kot chon angang ren Pastor Rifa. But before that, kose mochen kopwe emwenikich pwan non iotek. Ewer. Iwe, kinisou pwan nepwong annim ngenikemi meinisin, sipwe iotek mwen ach sipwe poputa. Matti semirit, sipwene iotek. Sia iotek, sia iotek. Sia iotek. Semem Kot mi napanap non nang, kinisou ren om tinato noum we Anaemon, Jises Kraist, pun i epwe kan mano fan iten ach tipis meinisin. Mwareituk, kinisou pwan om uwekicheto non ei pwinin. Sia pwan chommong ach sipwe feito fokkun kutta ewe kapas, sipwe pwan pwisin motuno o feioch seni. Fan iten sipwe pwan kan feiochu, sipwe pwan tongeni share ngeni ekkanan usun auchean ei sukun sia kaeo fengen. Anisi pwan ekkewe ir mi kan pwan osupwang repwe ekis upwe me ekkewe mettoch mi kan osukosuk non manauer, kosap pwan anisir. Anisikich poputan ach sukun non ei pwinin, emwenikich ren om Ngun mi Fel, epwe emwenikich, epwe aitikich, epwe asukunakich. Pun without, ese wor ewe Holy Spirit ar epwe anisikich, iwe we are nothing, ese wor ach tufich. Iwe kinisou maing Kot non Jises Kraist a tingor ekkei meinisin. Amen. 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 Iwe kinisou chapur sefan ngenikemi meinisin mi kan feito. Pwan kinisou ren Matt me chienan non operator pwan Nisa, pwan ekkana wasana meinisin ami mi feito. Kinisou ngenikemi ami feito emon me emon. Iwe, iei sia nom won nesen 5, omusano pwe kich mi ami chok feinfeino pun epwe mwar naf atun ach sukun. Iwe, non ei pwinin, ina pasina kana Paipen. Non ei pwinin sipwe poraus pwan won eu nesen mi fokkun auchea ngenikich. Porausen ewe neni Kot a amonna fan itach kich aramas. Iei sia nom won nesen 5. Nesen 5, usun met mi murinno epwe fis. Met ena mi murinno epwe fis ngeni mwach kan ika nesor me ponon. Met mettoch mi fokkun murinno seni meinisin epwe fis ngeni kich won ei fonufan. Non ewe fonu Scotland, a wor ei neni itan Loch Ness. A itefouno ren non ena neni ika non nenier ikena fan iten emon man, ir era Loch Ness Monster, emon mwan watte. Ei monster ika ei man mi era nom non ei konik. Ina usun ar nuku non ena neni, nenian chok non ena watte river ika konik. Iwe, mi amwarar ngeni aramas pun ra apasa. Iwe mwirin scientist me aramas ra kutta porausen ei mettoch, me sipwe era nechetin ika uruo ika porausen non ena neni. Iwe ina ra wor ar tutunap pwan scientist ra kutta porausen met ren ar repwe se nengeni fichi ika mi pung. Iwe ese wor emon a kuna me sinei pwe a wor ei monster ika ei watten man. Pun a chok aramas aporausa iwe ra fakkun ne mwitir ne nuku. Nge sipwe sinei pwe pwipwi non Kraist, sipwe sinei pwe nouch Paipen mi kapas usun ei mettoch mi amwarar mi auchea, Genesis tori Pwarata, puken Pwarata ra kapas usun ewe neni itan nang. Met mi wesetan wor ei neni nang Paipen a kapas usun? Ifa usun ei neni? Ika ina pwata sipwe kaeo usun met Kot a fori ren ei neni mi fakkun murinno ika chipwer. Mwareiti Kot. Iwe, mwen epwe soposopono, mi och epwe kapas ngeni kich sossukun. Ion neich chok sinei pwe e nuku pwe mi wor nang, iteiten sokkun poumi? Mi wor nang. Mi wor nang. Iteiten poumi ika mi nuku, is there heaven that is being prepared for us? Do you believe, en mi nuku ena? Ekkei ese, iteiten poumi wor pwe ese nuku pwe ese wor nang. Popun chok sipwe sinei. Pun pwata sipwe sinei, nuku pwe mi wor, sinei pwe mi wor nang? Ika met? Esap Paipen chok a apasa. Ika sia nuku ren chok me nuku pwe ina usun Paipen a apasa. Nge ese wor emon neich e fen no iei, ina pwata sise me nuku pun sia chok sise me sinei. Nge Paipen a apasa, nuku, ika ewe sise kuna, sia chok nuku, sia me manau feioch ren. Ai chok nuku kich chon fonufan ikenai ika ewe kich chon Chuuk, chon sukun nenei Paipen. Kich mi feioch, pwata? Pun sise mwo kuna ena neni. Ika met? Nge sia chok nuku pwe mi wor pun Paipen mi kapas usun. Ika met? Kot epwe anisikich pwe sipwe fokkun apochokuna netipach pwe mi wor ena neni nang. Iwe, non ekkewe chok ier, a wor sasingin ika kachiton met usun repwe nuku, mettoch repwe usun porausen mei next monster. Iwe a fokkun wor sasingin chommong aramas ra nuku pwe epwe ina mi wor ei monster. Iwe, ei neni, Paipen a kapas usun ren Genesis ngeni Pwarata. Sipwe sinei pwe wesen mi wor ena neni Paipen a kapas usun. Nepoputan Genesis pwan Pwarata, ei puken Pwarata, mi kapas usun ei neni. A men amwarar ei neni, ina met ach subject sipwe poraus won non ei pwinin. Met, nang mi wesetan nom ika mi ennet? Ese mochen ika mi och. Iwe ina, kinisou. Iwe ina, met nang wesetan mi nom ika mi ennet ika mi wor nang, ina ena kapas eis sipwe nom, ika poputani ach feino ach sukun non ei pwinin, nge epwe nom non ach ekiek. Mi wesen wor ei neni nang, ika nang. Met mi wor ewe neni itan nang, ina ena kapas eis nampa ew, sipwe nengeni ekkan wokisin. Pwe sukeni Son sopun 6 wokisin 51. Son sopun 6 wokisin 51. Kopwe mochen anneani Son sopun 6 wokisin 51. Ousap ren ami kana minafo, seni poputan ach sukun tori sipwe nounou kapas, ika pwe sipwe era ita pwe kose mochen kopwe anneani, kopwe fori an epwe ennetin poraus, pwe chok apasa pwe kopwe mochen. Usap era kose mochen pun ita nge esap anneani, ika met. Nge ina pwata upwe era kopwe mochen anneani sopun 6 wokisin 51 pun mi positive, positive non kapas. Kopwe. Pun non nesenin non ekkan ran sipwe tongeni poraus met popun ena kapas. Sipwe awechu. Iwe ina kopwe anneani sopun 6 Jon 51. Ia monnota epwe anneani. Ika emon epwe mongei, upwe fangeno pun fonufan epwe manau. Amen. Iwe Jises ina ewe pinawan manau ika met. I a mano fan itach. Pun ir chon mongo ena pinawa, ir repwe chon ena neni ika met. Ena neni Jises a amonna fan iter ika fan itach meinisin. Ina wesen ewe mongon fetannapan ewe Samon. Iwe ekkewe chon angei ena pinawa Jises Kraist ra mefi o sinei usun ewe pinawa mi pinawan manau, ikenai chon ewe neni nang Kot a amonna fan iter ika fan itach. Met mi mak non Paipen fan iten ei kapas nang? Me mwen an epwe soposopono, upwe kapas eis. Iei sinei ika fosun ian ei lang, ika Souleng. Ina church station e, era pwe Souleng. Kapasen ia? Kapasen Ponape ika met? Kich chon Chuuk sia chok pwaro ei Souleng. Ami weweiti met popun ena kapas Souleng? Sounang, kich chon nang nge sia nonnom fonufan. Amen. Ewe kuna e churi ena kapas. Kich chon nang nge sia nonnom won fonufan. Ina pwata mi och sipwe kaeo ngeni ena manauen Jises Kraist nupwen ach nonnom, pun wesewesen kich chon nang. Kich chon nang sia nonnom ikei pun mwirin an Jises a eto sia feino ewe neni, non ewe neni nang. Sipwene pwe wesewesen winipach non ena neni Kot a amonna fan itach. Amen. Ina auchean nesen. Kich chon nang, sia chok asoso, Paipen ewe pwan eu kon era pwe ei neni eu chok nenien, esap eu nenien winipach ika met, pwe eu chok nenien asoso, pwe wesetan ennetin kich chon nang, nge Kot a angang non kich ikenai. Amen, amen. Iwe ekkan wokisin, Genesis sopun 17 wokisin 23. Ia kuna, kopwe anneani Genesis sopun 17 wokisin 23. Wokisin 23. Iwe iei met a apasa. Non chok ewe ran Abraham a rongosich ngeni Kot o a circumcise-ini noun we at Ismael. O meinisin at me mwan non imwan we me noun kewe slave ra uputiw non imwan me ekkewe a nounir, ekkewe a nounir. Ekkewe? Ekkewe a nounir. Ekkewe a nounir. Iwe. Nounir. Nounir. Met popun ena reni nom, met popun re circumcise? Pwata? Pun ikkena ir kewe Kot a mochen nounir. Iwe wesewesen ikkena ir kewe repwe no nang. Ika met, ekkewe re fori netipen Kot non ewe angangen circumcise. Paul mi poraus usun ei circumcise, ina sisap pwan poraus won reni ena. Nge ena circumcise a poraus usun ekkewe ir noun Kot. Ra tonong non ewe faminien Kot. E circumcise inis. Iwe, pwan Genesis sopun 22 wokisin 17. Ua pwon pwe Ua pwon pwe upwe achommongono mwirimwirum kewe pwe repwe usun chok ekkewe fuu fan nang are fan pipien. Ina. Sorry. Epwe usun ekkan pien aroset, fuu pien, all right. Iwe, pwan ina chok usun met mochenin Kot ne poputan. Ewe usun mochen aramas repwe chommongeno pwe repwe choni ewe muu Kot a amanna. Amen. Wesewesen ina tipen Kot, ese mochen emon epwe sechiw. Nge ina wewen mi och a pwan ei nesen non ei pwinin, ika non ei sukunen Paipen. Pun mi wor ekkoch wokisin sipwe awewei pwe mei ekkewe re fori tipen Kot, ina chok ir repwe choni ena muun Kot ena nang. Iwe kapas eis nampa 3. Met nang ewe neni noun Kot aramas ir mei tongeni nom ia? Ei nang ikenai io nenien noun Kot kewe repwe nonnom ie? 1 Peter sopun 1 wokisin 4. 1 Peter sopun 1 wokisin 4. Nang ina ewe neni noun Kot kewe aramas repwe nom ie, ika repwe tonong non ika nonnom ie. Ia kuna epwe mwitir kan anneani pwe sipwe pwan tirtaweno. 1 Peter sopun 1 wokisin 4, iei met a pwan apasa. Non ei napanap, a fen ngenikich ekkewe niffang mi fokkun auchea o napanap a pwonei. Pun ren ekkei niffang oupwe tongeni su seni ewe feiengawen mochenia mi meingaw won fonufan. O, 1 Peter sopun 1 wokisin 4. 1 Peter sopun 1 wokisin 4. Ina mi och ke pwan, Elder Menson, kopwe ngeni kana pwan mi wor. Sipwe feiochuni ekkewe feioch mi napanap Kot a amonnata fan asengesin noun kewe. Iwe, ekkewe mi murinno Kot a amonna fan iten nour kewe, i ekkewe nour kewe, ekkewe re fori netipen Kot. Nge ia repwe nonnom ie? Repwe nonnom ren Kot non ewe neni nang. Ina sipwe aporausa usun, ifa usun emon nang, fitu kinikin non nang, sipwe pwar ngenikemi non ei pwinin. Pwan anneani Jon sopun 14 wokisin 2. Iwe sia fen wesen anneani ena. Jon sopun 14 wokisin 2. Iwe anneani mo ena sign, ese mochen, kopwe mochen. Ena Jon 14:2. Ika mo ina anneani chok pwe sipwe pwan. Peter, 1 Peter, 1 Peter 1:4. It's still continued on the second page. Oh, iwe sopweno, sopweno. Epwe iseni ekkei feioch ngenikemi non nang. Ina. Ikewe ie resap tongeni kitettereno, tano are morono. Kinisou chapur. Ina chuen ena soposopono kapas. Ina i me noun Kot kewe repwe nonnom nang, ikewe ie esap wor muchun, ra fokkun nonnom ren Kot feinfeino chok. Kinisou. Jon sopun 14 wokisin 2. Jon sopun 14 wokisin 2 a apasa, mi chommong rum non imwen Semei. Iwe upwe feino amonnata neniemi. Usap tongeni erenikemi ei ika pwe ese pung. Pwan ina ena wokisin a pwan achema ngenikich pwe wesewesen Kot mi amonna chommong rum. Me mwen an pwono, iwe ina usun a apasa. Epwe no amonnata ekkana chommong rum, epwe niwinto, pun ikewe ie nonnom ie, e pwan mochen noun kewe repwe pwan nonnom ie. Ina eu good news ngeni kich aramas. Ina pwata mi auchea sipwe rongorong met kapasen Kot a erenikich, esap chok ach sipwe chok chon rongorong, nge sipwe pwan fori usun met ewe kapasen Kot a erenikich pwe epwe wor feiochun. Sipwe ifan ach sipwe no nang, epwe ifa usun ach sipwe no nang? Ewin Tesalonika sopun 4 wokisin 16 ngeni 17. Iei wokisin mi och sipwe pwan awewechu, pun kich chon sukun sipwe pwan weweiti. Ia kuna epwe anneani. Ewin Thessalonians, ika Tesalonika sopun 4 wokisin 16 pwan 17. Ekkana chok ewe rer ekkana mic repwe poraus pwe iei. Witiwiti chok. Ekkana, ese wor mic. Ewin Tesalonika sopun 4 wokisin 10 me fitena, 16, 17. A apasa aramas repwe rong och, aramas repwe rong och me u mi fokkun neuomong. Pwan neuwan ewe chon nang mi napanap fiti tikin noun Kot we rappwa. Iwe ach Samon epwe pwisin feiti seni nang. Ekkewe mi nuku Kraist ra fen mano repwe akkom ne manauata. 17 era, iwe, kich ekkewe mi chiwen manau non ena fansoun sipwe chufengen meinisin non ekkewe kuchu pwe sipwe churi ach Samon fan nang. Iwe sipwe chok nonnom ren ach Samon fansoun meinisin. Amen. Iwe, ifa ewe an Jises tori fonufan, inet otun? Inet otun ewe an Jises tori fonufan non aramas? Otun an we monukon ika met? A mamarita, a mano non ier 33, irapengesino mano, a manausefan, a nom nang. Iwe ach sipwe uti ina oruen an niwinsefan ika met? Mi fat, e. Iwe ewe wokisin epwe pwar ngenikich ika ia Jises epwe touch down, epwe tori fonufan ika epwe chok churi non kuchu. Kich mi weweiti. Sipwe churi non kuchu. Met kewe peias repwe for? Repwe sukuno ika ewe tikin ra pwan tik, Jises a eto, iwe ekkewe peias ra suk. Iwe ekkewe ir mi nukunuk non Kraist ra fen akkom mano, me ekkewe ir mi nukunuk ika kich mi manau non fansoun, sipwe feita churi Jises non ewe kuchu nang. Ika met? Iwe ika emon a mano won fonufan, epwe chok no nang ika non purgatory ika non hell. Epwe chok niwiniti pwun ika met? Pun ika pwe re chok feita nang ika no ia nengin monukun nang, iwe taramoten an Jises epwe wareto ra fen manausefan ika met? Nge ina oruen popun an Jises eto pun sipwe manausefan, iwe sipwe feita churi Jises non kuchu ika met? Ina sipwe poraus ngeni pwan eu nesen met epwe fis ngeni emon nupwen an mano, pwan eu subject sipwe poraus won. Nge ena wokisin a chok achema ngenikich pwe mi wor ena nang, ekkewe ir repwe mi nukunuk ra akkom mano, me ekkewe ir mi nukunuk mi manau, sipwe feita churi Jises non ewe kuchu nang. Ewer. Ekkewe ir mi mano non tipis, nupwen an Jises epwe wareto, resap fiti ena ewin manausefan. Ina pwata puken Pwarata era ekkewe re fiti ewe ewin manausefan non ena, iwe ese wor pochokunen ewe oruen mano wor. Pun ena oruen mano mwirin ewe ina sipwe pwan poraus won, mi wor 1000 ier Pwarata kapas usun. Sia feita nom ren Kot 1000 ier mwirin an niwinsefan. Ina usun met Paipen era. Iwe ekkewe me ir mi tipis iwe ra chok nom, resap fiti ena ewin manausefan. Ngeni chok ekkewe ir mi nukunuk ina repwe manausefan. Ina ena ewin mano ngeni ekkewe ir mi tipis. Iwe ewe oruen mano ngeni ekkewe wesewesen mi tipis repwe ne mano fochofoch. Iwe, sipwe soposopono, pwe sipwe tawe ke. Give to me. Kapas eis nampa 4, 5. Epwe ifa usun ach sipwe no nang, ika ekkewe ir mi tupwen repwe no nang? 1 Korint sopun 2 wokisin 9. 1 Korint sopun 2 wokisin 9. Iei nom ren, wor ena mic epwe tiraniani. 1 Korint sopun 2 wokisin 9. 1 Korint sopun 2 wokisin 9. Iwe iei met a pwan apasa, era, iwe, ua makkei ngenikemi ewe taropwe, pwe ua mochen sinei ukukun ami achocho ika oupwe anneasochisi ekkewe, ousona, ai kapas fansoun meinisin. Usona mwanino, ita ururun epwe kapas, mwanino mi kan pop siwini. Iwe, auchean wokisin, era ekkewe re fori an Kot kewe kapas ika met. Ifa mochen, usokun anneasefani ena, met ena? Ekkewe re anneasochis. Mi pung ena wokisin. Ewer. Iwe. Uti, uti. Usokun anneani. Nge usun chok ewe pukepin a apasa, minne aramas rese mwo kuna are rong, minne aramas rese mwo ekieki pwe epwe tongeni fisita. Ion epwe anneani ena wokisin pwe sise wewe och ren. Oupwe nengeni ena screen, ina mi mak non screen. Nge usun chok ewe pukepin a apasa, minne aramas resamo rong, nge minne aramas resamo rong, omusano, nge minne aramas resamo kuna are rong, minne aramas resamo ekieki pwe epwe tongeni fisita. Iwe ewe mettoch Kot, iei ewe mettoch Kot a amonnata ngeni ekkewe aramas ra tongei. Iwe, wewen pwe ewe neni Kot a amonna fan iten ekkewe ra tongei Kot ika met. Mi wor chon repwe rongorong, mi wor chon resap rongorong. Nge ekkewe chok ra rongorong ngeni Kot, kapasen Kot, ir repwe chon ei neni nang, sia kapas usun non ei pwinin. Kinisou mwareiti Kot. Met a wor aramas ir mi kuna nang, nge ra makkei usun amwararen ei neni? 2 Korint sopun 12 wokisin 4. Met a wor aramas mi kuna nang ika ra makkei usun amwararen ei neni nang? 12, wokisin 4, a apasa, ekkewe niffangen ngun mi sokkofesen nge ra poputa seni ewe chok emon ngun. O, ngon. 2 Korint sopun 12, wokisin 4, a apasa, iwe me ikewe a rong, Ekkewe mettoch ese wor awewen me non kapas. Ekkewe mettoch rese mumu ngeni an aramas repwe apasa. Ina met ena translation. Iwe, me esap ese mumuta ar repwe apasa. Nge wewen chuen ena wokisin, e kapas usun Paul, e kapas usun ekkewe, pun mi wor unungat kinikinin non nang, ekkewe ir rese mwo kuna nang, rese mwo sinei usun, ese tongeni tufich ar repwe kapas usun. Iwe sipwe poraus won ekkana unungat kinikin. Nge anneani pwe ekkana ru, pwan ena 2 Korint sopun 12 wokisin 2, pwan anneani ena chok, going back non verse 2. Same chapter, ena 12, nge epwe niwinsefan non 2. Wokisin 2 era, ngang ua sinei emon aramas non Kraist, 14 ier a no, a feita o tori ewe aunungatin sesenin nang. Usap sinei ika a nom ikena non inisin ika non ngunun, Kot a chok sinei. Iwe Pwarata sopun 4 wokisin 1. Ina sipwe pwan wewe ena unungatin nang. Pwarata sopun 4 wokisin 1. Pwarata sopun 4 wokisin 1 a apasa, mwirin ei a pwan wor kuna iei. Ua kuna ew asam mi suk non nang. Iwe mwenien emon mi wewe ngeni tikin efoch rappwa. Ua fen rongorong me mwan a ureniei, kopwe feito ikei, pwe upwe aiti ngonuk met epwe fakkun fis mwirin ei. Amen, amen. Nengeni ina usun met Kot a kapas ngeni Jon, pwe mi wor ena asam nang mi wor, wesewesen mi wor. Sipwe nuku pwe mi wor. Iwe sipwe awewe ena unungat nang, take note chon sukun. Ifa ena aewin nang? Ach sipwe weweoch, ifa ena aewin kinikinin en atmosphere, en kuchu? Nang, pun nang, en no wasach. Ifa ena aewin kinikin? Ika ie mi akkasia machang, ika met? Pwan sepenin mi ese, pun ikenai mi ese ie, mi wor ese pwan ie. Katon kan kachito non, kan kachito ire, oturun netiw ir mi chok man, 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 tori ar ra, tori ena aewin kinikin iwe ra, ien, pun usun a wor asepwan. Ra tongeni repwe chang non en asepwan, nge non en oruan kinikin ese wor asepwan. Ikenai ie maram me fu re nom ie. Ina ena oruan nang. Ami weweiti, en aewin nang, oruan nang, ika en atmosphere kinikin ina nang. Aewin, an ie en mi wor ie asepwan, ikenai ie machang me, sepenin me, iei aewin nang, iei mi no wasach. Kuchu, ina. Ena oruan nang, ikewe ie maram me akkar re nom ie. Iwe pwe kasin nukun me ir re chok peki ete minata iwe re chok tori ena oruan nang. Nge ena aunungatin nang ifan? Ikenai ie Kot e nom ie, ese wor chon fonufan repwe ponueni, ato, repwe tori nekien Kot. No way, kich chon fonufan sise tongeni tori. Ena tipachem fonufan a ekieki ita pwe ete, rese tongeni tori ena aunungatin nang, pun toau, toau, toau. Repwe afou fite efoch, repwe churi, usun chon fefin iwe re churi maram, rese tongeni repwe kuna. Ika met? Kuna tiparoch kich chon fonufan, mocheniar kich sipwe tori nang, ika met? Iwe ina, ena oruan, aunungatin kinikin nang. Ewe ie Kot e nom ie. Ese wor emon chon fonufan epwe tori. Me chon makkei Paipen ra makkei pwe ra kuna non nang. Pwarata sopun 4 wokisin 2. Sia anneani ena wokisin? Sise fen. Pwarata sopun 4 wokisin 2. Pwarata sopun 4 wokisin 2 a apasa, muttir chok ewe Ngunupin a feitiw woi. Ua kuna eu nenien mottun king non nang. Mi wor emon a mommot won. Iwe, ion a mommot won ena mottun king non nang, esap pwisin Jises ika met? Iwe mi wor nang. Sipwe nuku pwe mi wor nang, pwe Paipen mi kapas usun. Jon a kuna pwe ewe king a mommot non nenian we. Pwan Taniel sopun 7 wokisin 9 me 10. Met Taniel a kapas usun ei neni sia kaeo ngeni non ei pwinin, ewe neni nang ika nang. Taniel sopun 7 wokisin 9 ngeni 10. Taniel sopun 9 wokisin 9 ngeni 10, a apasa, nupwen ua chok nengeni, ekkoch nenien mottun king ra nom nenier. Ewe emon a fen nonnom fansoun meinisin a mommot won efoch me neir. Ufan kewe ra pwechepwech usun chok snow. Iwe meten mokuran a usun chok nimochun unen sip. An we nenien mot a ngetenget me taian kewe ra ngetenget ren ekkei. Iwe ekkei a chok ku me non. Chommong ngerou aramas ra nom ikewe pwe repwe angang ngeni, o ngerou me ngerou aramas ra kukkutta me mwan. Ewe kopung a poputa, iwe ekkewe puk ra sukuno. Iwe, met ena Taniel a kuna, pwe mi wor ena neni non nang, met a fis? A wor kopung non usun ena wokisin. Nge ach sipwe weweiti pwe kopungun nang me fonufan ese nonnom fengen. Ami weweiti chon sukun. Me kopung iei sia pwarata, sia mina pisekin pwarata meinisin sia uta fan mesen ei sou kopung. Ese pwan necessary an Kot, pun Kot mi chok tongeni, ena kopung mi chok tongeni, a chok sinei ion mi safe, ion esap safe. Ika met? Iwe eu kopung sipwe kuna ika a wareto. Me sipwe sinei ekkewe ir mi tupwon ra feita ren Kot ika met? Pun Kot a fen sinei. Iei sia mina ekkei sipai. Ra mina sipain ekkewe resese, a wor ewe a kokkon nge ese mochen kopwe anisi pun pwe ier sefan. Ekkei sokkun sipai tuttunapen aramas. En wokisin e chok poraus usun a sukuna ekkewe puk pun repwene kopung. Nge en chok logic, en chok auchean en menien. Pun ena kopung, sipwe kopung awenewenen met? Sipwe ach foffor. Ina mwen Matiu sopun 24, wokisin 14, era pwe ewe kapas sipwe afanafana. Ika met? Ngeni chon fonufan pun epwe fis pwe ei met? Pisekin pwarata. Iwe aramas ra sinei, ina ena pisekin pwarata. Pun mi unfair, ese tufich emon Kot mi wesewesen sinei fichi usun kopung epwe opungu fonufan nge ese tour ena kapas. Ina ena pisekin pwarata, ika ese tour. Nge esap ita, ika ita a tour, nge emon ese aier, esap pwan kon auchea ngeni ena wareto Jises epwe wareto. Mi tongei mi aramas nge mi ngenikich emon sia kaeo usun ewe freedom, ika ewe choice, ewe freedom Kot a ngenikich. A tori ewe kapas nge ma ion e chok mochen sopweno ne fori tipis, Jises a wareto, iwe ma i chon repwe osupwang soponon. Ina wewen mi auchea ei kapas epwe tour ngenikich non ei fansoun. Pun sisap chok rong nge sipwe wesewesen mefi o sinei usun auchean ei kapasen Kot epwe angang non manauach. Pwan met kinikinin non nang mi pwata non puken Pwarata. Pwarata sopun 11 wokisin 19. Mic, ngeni mic. Pwarata sopun 11 wokisin 19 a apasa, an Kot we imwenipin non nang a sukuno o ewe pworun etipeu a nom ikewe ie. Iwe a wor inefi ngunun chopunap, eu chechechin fonu me pwan watten pungun fonu, foun ais. Iwe ren chok ach sipwe ekis amocha, ach sipwe mwitir ika awewe chiwen wokisin. Wewen pwe non nang a ra kuna ena pworun etipeu, ika met? Ena pworun etipeu non Testamen Nom, chon Israel re fofori. Ina met masoun non ewe neni mi kon pin ina sipwe kaeo ngeni non ekkan ran. Nge iei sinei met masoun ena pworun etipeu, ena pworufen. A? Amen. Masoun ewe pworufen kewe 10 annukun Kot. Ina pwata ena a sukunang a wor ena pworufen, masoun ena pworufen, ekkewe 10 annukun Kot. Ina pwata ese tufich am chon afanafan aupwe apasa ekkewe Testamen Nom a wesino. Ese pwan chiwen wor mete sipwe angei ekkewe Testamen Nom pun Kraist a irapengesieno. That's it, ese pwan chiwen wor met. Old Testament a no, nge ei minafon Testament sipwe chok fiti. Iwe esap biblical, esap ina met Paipen e kapas usun. Pwe ewe Old me New, ika Testamen Nom me Testamen Sefo, ikkena kinikinin ewe Paipen kapasen Kot. Iwe ina, sia kuna pwe non nang a sukuno, Jon a kuna ewe pworufen. Met masoun ewe pworufen? Ekkewe 10 annukun Kot. Ifa Jises iei, met i a fori? Wow, amwararen e. Ipru sopun 8 wokisin 1 me 2. Ia Jises a nom ie ikenai, met i a fori? Ipru sopun 8 wokisin 1 me 12. 1 me 2. Ipru sopun 8 wokisin 1 ngeni 2, a apasa, iei itenapen ekkewe mettoch am aua kapas usun, pwe mi wor emon souasor mi nap rech. A watte atewe mi mot peniemwanin ewe Kot Sam. Nenien mottun ewe Sam. Napanap non nang. A wiseni wisen souasor mi nap non ewe neni mi fokkun pin. Non ewe tento ewe Sam a aueta nge esap forien aramas. Pwe forien Kot. Ren ach sipwe weweiti, omusano, chon sukun. Non puken Ipru, ina a kon fat ngeni kich pwe Kot ereni Moses epwe fori ewe sanctuary ika ewe tento, mi wor ru kinikin non, ewe mi pin me ewe mi kon pin. Ina sipwe touch-ini nge masoun ewe mi kon pin ikenai ewe re kosor ie. Ewe mi pin, nge ewe mi kon pin, ina ewe asor ewe Day of Atonement. Ewe asor chon Israel meinisin. Iwe ren ach sipwe sinei, Jises a nom non ena mi kon pin, pun won fonufan ikenai ewe souasor e feinong a awora ewe iotekin chon Israel, chon Israel meinisin. Iwe Jises wisan non nang ikenai non ena mi kon pin. Ousap ereni met masoun ena mi kon pin, pun ese wor emon e sinei. Nge fan iten era pwe Kot ereni Moses pwe mi wor ru kinikin, met ena kopwe, ena tento kopwe fori won fonufan, usun chok ngunuen ewe tento non nang. Iwe ach sipwe sinei pwe mi wor ru kinikin won fonufan non ar fori nom. Iwe mi wor ena mi kon pin, wewen Jises a nom non ena mi kon pin ikenai. Met a fori? A wor ena Me si era pwe ekkoch re era ewe kapungen etikinou. Ina mi mak non puken Pwarata, sia wor ena puk. Era pwe, ion mi chok sopweno ne tipis, epwe chok sopweno ne tipis. Nge ion mi fori mi murinno, epwe chok sopweno ne fori mi murinno. Ina met Jises a fori ikenai, iwe Jises, i a nom non ena mi kon pin, ina i nouch ena souasor, ina i chok ena epwe omusano ach tipis, ina i chok ena sipwe tingor ach aninis epwe anisikich fansoun riaffou me osupwang ika tipis. Ewer. O, omusano mi wor kapas eis. Ian ika fan iten ei tento, ewe wokisin e kapas usun, era nge esap auen aramas, auen ewe Samon. E nom ia? Era kapas usun ewe tento, me wor rukini, ewe tento esap forien aramas, pwe forien Kot non nang. Nge Kot ereni Moses pwe epwe fori ewe duplicate, ewe shadow, eu chok sokkun ngunuen met ewe tento non nang, epwe chok pwan fori won fonufan, ina pwata e ru kinikin. Ewe mi pin me ewe mi kon pin, ren nom ena Testament Nom. Rese chuen fori, chon fonufan ena, sise chuen awora asorun sip me nam. Nge ena wokisin e pwar ngenikich pwe Jises a nom non ewe mi kon pin, pun ina ewe saiwonon judgment. Nupwen ewe priest won fonufan, souasor a tonong non ewe mi kon pin, ina ewe saiwonon iotek fan iten chon Israel meinisin. Iwe Jises a nom non ewe mi kon pin, pun ina saiwonon epwe fori an ministry, anneani Pwarata sopun 8 wokisin 1. Met ena Jises epwe fori, mwirin an a wes an na kapung. Iei itenapen ekkewe mettoch. Pwarata sopun 8 wokisin 1. Ewer. O, Pwarata. Omusano, ua anneani Ipru. Sopun 8 wokisin 1. Oupwe mwitir pwe sipwe kattaw ekkei. Omusano. Epwe anneani ika kuna. Test. Iwe iei, ua kuna, nupwen ewe apanen sip a epichano ewe efisuen mechen, a nuano non nang, non ukukun esapwawa. Ina, non osini ena esapwawa wewe ngeni ei wik, epwe nuano non nang, pwata a nuano? Ina wewen pwe Jises epwe tou non ena mi kon pin, a tou non nang, a nuano esapwawa, pwata? Serong? Ewe apanen sip a epichano. Serong, omusano. Nei watte. Ewer, ra feitiw fonufan. A ponuno nang, ese chiwen wor io re nom ie, a ponuno. Pwe Jises me ngerou chon nang ra feitiw fonufan. A nuano non nang. Ese chiwen wor io epwe kakapas me a nuano, ese chiwen wor. Pwe ra feitiw fonufan, repwe satiw fonufan ra chok torikich me. Ita nge, what, pwata ina mang epwe chon fonufan ne pwata? Ori me sa chok chufengen non ei kuchunang, ina ena ewin chufengen. Ika met. Ina ne poputa na ngerou ie, sipwe soposopono ach kaeo non ekkana ran. Ika soposopono ach nesen. Oruen Peter sopun 3, wokisin 13. Met noun Kot kewe aramas repwe nonnom fefeino, tori fefeino chok? Tori fefeino. Oruen Peter sopun 3, wokisin 13. Oruen Peter sopun 3 wokisin 13. Iei met a apasa, nge usun an Kot pwon sia witiwiti eu nang mi fo, me eu fonufan mi fo, ia pung epwe chochono ie. Eniwei sefani, ese mochen pwe sipwe fokkun wano non netipach, ngasangasach, ekiekich. Era, nge usun an Kot pwon sia witiwiti eu nang mi fo me eu fonufan mi fo, ia pung epwe chochono ie. Amen, amen. Iwe ina kinisou ngeni Kot, Pun ina a fen amonnata ena neni ian nang, pun sipwe nonnom ren Kot non nenian na. Mwirin ena 1000 ier iwe sa ma feitiw ne sipwe poraus won ena non ekkan ran. Mi och sipwe wesen kaeo met Paipen a era, pun ina met Paipen a era sipwe fiti, nge sisap fiti anon aramas. Ousap fiti met ua erenikemi ika esap seni Paipen. Ika wor ami kapas eis, ouse pwan menemenoch ren, ese mak non Paipen, iwe mi och oupwe ereni pwe sense, esap ina, esap ina usun met Paipen a era. Met epwe ifan esin, ifan usun ewe minafon fonufan, Pwarata sopun 12 wokisin 2. Ifa usun ei minafon fonufan ika nang sefo, ika fonufan sefo? Pwarata sopun 12 wokisin 2. A apasa, neminne ewe epwene, neminne ewe epwene muttir nounou, iwe a pupucho ren a, O, ina, ina, mi pwe omusano, ina. Nge a pupucho ren met? A pupucho ren watten an kewe metek me riaffou, riaffoun nounou. Mi fen oro seni ika mwen ena wokisin. Nge ena wokisin e chok poraus usun ena fefin. A pupucho ren an metek, an epwe nounou. Aneani ewe wokisin 2, omusano. Iwe ina pwata ua oro weires. Ai pwe awewe ena. Era, pwan eu esisin a pwano me fan nang. Ua kuna emon watten dragon mi par, a wor fisu mokuran me 10 mechan. Omusano, ai nuku e mak non Pwarata 21 wokisin 2. Nge e chok sano. Iwe 21 ika met? Pwarata sopun 21 wokisin 2, iei met a apasa. Iwe, ua kuna ewe tenini mi pin, ewe Jerusalem mi fo. Ina, ita a feitiw me nang seni Kot, a monneta usun emon fin apupunu sefo. A tonong non foutan pwe epwe apupunu ngeni punuan ewe. Ina kinisou chapur. Ita ururun epwe 21, omusano emwenino chon type. Nge ururun Pwarata sopun 21 wokisin 2, ina era neni. Era fonufan sefo, ika met, a monneta an epwe pupunu ngeni punuan we. Ina ena fansoun epwene wor me ena fansoun soponon. Ina usun ena minafon fonufan. Ina ena unungat. Iwe met Kot epwe fori non ewe nang sefo. Sokun anneani ena unungat, Pwarata sopun 21 wokisin 3. Pwarata 21 wokisin 3. Era, iwe, ua rong mwenien emon mi nouomong a kapas seni ewe nenien motun king. Nengeni, iwen Kot a nom nein aramas. Iwe Kot epwe nonnom nefiner o ir repwe aramasan. Nge pwisin Kot epwe etir pwe epwe ar Kot. Amen, amen. Iwe pwan ina ena good news ngeni kich aramas noun Kot. Ach sipwe nonnom non ena neni nge Jises epwe pwisin nonnom rech. Sia tongeni akkaporaus fengen, sinei usun met ena epwe ani poraus ngenikich. Pun sia ma wesewesen nom fengen non nang ena neni Kot a amonna fan itach. Ifa usun ewe minafon sefo, Pwarata sopun 22 wokisin 1. Ifa usun ei minafon fonufan ika nang sefo? Pwarata 22 wokisin 1 a apasa, ngeniei ewe chanpupu konikin manau mi, omusano, ewe chon nang a pwan pwar ngeniei ewe chanpupu konikin manau. Mi pupu usun chok, mi nuponup usun chok Christian. O mi pupu seni an Kot me ewe Apanen Sip. Iwe ina ena wokisin a chok pwari ngenikich pwe ena nang, ena neni Kot a amonna, wesewesen a men ningoch. Pun mi for seni ekkana sokkopaten fau mi auchea. Ningoch seni. Use sinei ien neimi a kuna ekkana neni Merika me Filipin kon pwan ipe ikei, mi wor ekkana neni usun nge ekkana fau mi usun ningoch mi fokkun atetten non tori nukun. Ika seni nukun tori non neni. Ekkana ese kon usun ningochun ena neni Kot a amonna nang. Ina pwata netipach epwe mwar me chengen. Ika met, pwe sipwe nonnom non ena neni, sipwe fiti Kraist ne souasor sa kuna mettoch nge sipwe tongeni sinei ika kuna ningochun ena neni. Sipwe nengeni 22, Pwarata sopun 22 wokisin 4. Pwan 5, wokisin 4 ngeni 5. Era repwe kuna won mesen Kot, nge itan epwe mak won chauer. Esap chiwen wor pwin, esap pwan chiwen namot rer nam ika akkar. Pun ewe Samon Kot epwe ar saram, nge repwe nemenem usun king tori feinfeino chok. Amen, amen, amen. Nengeni, amwararen, e. Sipwe nonnom ren Kraist, sipwe pwan fiti Kraist ne met? Nemenem, souasor, feinfeino chok. Iwe sokkun pwan anneani ena 15, met ena pwan apasa, sipwe kaeo seni. 15. Wokisin 15 a apasa, nge me nukun ewe teninimw a wor chon fori sokkun foffor mi ngau usun konak, chon fori angangen rong, nisou, chon nieno aramas, chon angang ngeni anumwan me chon chofona non ar kapas pwan non ar foffor. Iwe ina nukun ena teninimw fonufan sefo, a chok poraus usun pwan ekkewe mi rese won ewe manauen Kraist, ra chok sopweno usun ekkewe manau mi enneoput nimengau. Ikkena ir ekkewe rese tongeni tonong non ewe teninimw an Kot. Ina pwata mi pwan auchea en me ngang kich chon sukun, sipwe rongorong ngeni Kot me kaeo seni met sipwe sinei met ekkana mi osukosuka non ach manau emon me emon. Pun iei chok atun sipwe tingor ach aninis seni Kot epwe anisikich meinisin. Pwan anneani ena Aisea sopun 11 wokisin 6. Aisea sopun 11 wokisin 6 pwan 9. Aisea sopun 11 wokisin 6, iei met a apasa: Emon onif me emon apanen sip repwe chiechi fengen. Emon man itan leopard me emon apanen kuch repwe nonnom fengen. Emon apanen kou me emon naion me emon man mi oumanau repwe kinamwe fengen. Wokisin 9 a apasa, esap wor emon epwe afeiengaua emon ika ataiena och won chukun Kot mi pin. Pun an chon fonufan sinei ewe Samon mi Napanap epwe anonnon usun chok anonnonun matau. Iwe, ena wokisin a pwan chok achema ngenikich pwe ina usun an Kot sinei an anonnon mi nap senikich, sinei nap senikich aramas. Iwe pwan amwarar pun ekkana naion repwe met, ekkana man kukkuk me man mi ese kukkuk, repwe poputa ne fet, namot fengen, rese chiwen wor man, rese chiwen tongeni awata fengenir me met. Sise sinei met sokkun na man epwe nom nang. Nge upwe aporausa ngenikemi porausen emon noum konak. Ua afanafan non neniach, pata nuku ina epwe usun, ina epwe nekunun Nisa ika ese ennet ika epwe nom iei. Ua etto me afanafan me chukurap nge ua kuna ewe konak ita epwene no pun ewe emon konak epwe ni ewe emon konak. Iwe ra ekieki repwene ifa, repwene ngeni emon ewe konak repwe nouni pokiten ar ena konak repwe chufengen, e chok sou akkawata ewe emon. Iwe non nang ese chiwen wor ekkana sokkun repwe awata fengenir. Iwe ua era upwene nouni ena konak. Ua wata neim, iwe ekkewe semirit epwe keran aewin am tumunu konak. Iwe, ra, Daddy, met sipwe ita ngeni nouch ei konak? Aua ita ngeni Paul. Paul. Iwe a nonnom non imwem we, mesependeis non ewe ekkewe rum. A fokkun rongosich ngeni met aua ereni. Aua watiw eu pwor, epwe kan me ika a mochen ino, iwe a chok tonong non ewe pwor. Non ei pwinin, iwe a mwaneno nesosor nge a tetteni ar kewe minje kewe nimengaw a minano non ewe imw. Nge pwan a usun a mirit, met noum kewe, ua kan ereni, sa pwan pwon, a pwan minano ukukun a eto, a sinei mettoch napengeni met aua kan ereni. Iwe non nesosor aua neno, ua ereni, Paul, pwata ka nimengaw non imw, a nimengaw non imw, met ka fori, pwata i usun? Iwe, usun a mi neman me a kan sau ika met. Mi weweiti ai chok nuku pun ra wor ekkewe semirit, me punuei we a mochen usun, iwe ua mochen tumunu ngaw, iwe use chiwen kuna Paul, a neman tou chok iwe toti fan. War sukun, iwe ra war ikewe me ai famini, ifa chok Paul? Use sinei pun a mwirin chok an we nimengaw non imw a toti, pwinino, me sen sukun, pwinino ese tongeni war won ewe Paul. Iwe aua ioteki, Paul kese mochen, we Kot kese mochen kopwe tumunu Paul, pun aua me pwan tou, a usun he's part of the family. Iwe neno nesosor, aua pwan iotek chok pwe Kot epwe anisi Paul. Iwe, ra no sukun, ua sinei ekieki ua, Kot ke anisi ika pwe tipwe pwan kutur unumen Paul, sia fen paikin. Iwe tere doctor Intai ua a ngeniei prescription ai upwe kut unumen amoxicillin. Iwe, ewe dosage era half teaspoon. Ua sati ua iotek ua, kopwe anisi Paul pun ua kon nonini ngeni ekkewe ra kechiw, ika a fori Paul och mettoch ngeni. Ua ngeni esop teaspoon nesosor, ina pwe pwan nerwas ua ngeni och. Iwe, ina pwe mwirin chok ewe, unungat tong a kan sopwono Paul. Iwe nei kewe ra war, me punuei we ra wesen netipengaw. Ra mefi ar usun repwe ne kechiw ar noninen ren Paul ar we no senir. Iwe nukunupen ena, ewe generator, e nom ie 7 days ikenai aua wor burial service ren noun Paul. Iwe, met a nom non ekiek, Paul a sopwono. Nge ese ennet ika upwe pwan kuna sefani non ewe fonufan sefo, iei a kapas usun, usap sinei. Nge ika me pwan e fen pwan nom iwe neman epwe pwan pwapwa ne kuna nei kewe, aupwe chufengen. Nge auchean manauach kich aramas, kewe serafo. E kon auchea manauach pun mi wor ewe ngunun aramas, mi wor ewe manau mwirin an mano. Ekkewe man sise sinei met sokkun man ika pwan epwe tonong non ewe mu, usap sinei. Nge auchea chok sipwe weweiti me sinei manauach mi auchea pwe Kot a mochen sipwe nonnom non ena neni i a amonna fan itach meinisin, kinisou ngeni Kot. Iwe, use mochen sipwe ne anneani Pwarata sopun 22 chok. Ika pwan ina, ion epwe anneani, ichi anneani Efisus sopun 2 wokisin 8. Emon epwe anneani Pwarata sopun 22 wokisin 14. Efisus sopun 2 wokisin 8. Wokisin 8, iwe iei met a apasa: Ren an we chen, Kot a fen amanaua kemi pokiten ami nuku. Esap pokiten seni ami pwisin achocho, nge seni an Kot we niffang. Iwe mi pung pwe ena ach nuku Kot, ina niffangach me ren Kot sipwe me ani ewe manau esemuch. Nge mi pwan mei auchea sipwe mei rongorong ngeni, ika mei sipwe tongei Kot, sipwe fori met a mochen sipwe fori. Nge pwan anneani ena 22 wokisin 14. Pwarata sopun 22 wokisin 14. Pwarata sopun 22 wokisin 14 a apasa, ra feioch ir ekkewe ra sopuni ufer, pwe repwe nimenimoch. Iwe, ra tongeni ochoch uwan ewe iran manau. Iwe repwe pwerenong non ekkewe asam, o tonong non ewe teninimw. Amen. Iwe, ifa usun ekkewe ir repwe sopuni ufer? Ekkewe mi ufer mi nimenimoch ika met? Inside out, ekkewe ir mi nimenimoch non manauer. Ikenai ir chok ekkana repwe choni ena neni. Nge ifa usun ren en me ngang? Me mi sipwe sopuni ufach mi nimengau ika met? Mi pwan auchea ach etto sipwe fiti sukunen Paipen, pwe sipwe kaeo ngeni met Kot a mochen pun sipwe me kaeo. Iei chok atun sipwe kaeo ne sopuni ufach. Ete chukuchukuta sa osupwang sese tawe pwe sopun non ekkana washing machine, pun a kon chommong. Nge ese wor och mettoch mi weires me ren Kot, sipwe chok tingor, i epwe anisikich. Amen. Iwe ina, ena ekkana ru wokisin mwirinon, are pwe ekkana wesino ach nesen. Jises a apasa pwe a no nang nge epwe wareto eu neni a mano fan itach emon me emon. Jon sopun 14 wokisin 2 ngeni 3. Jon sopun 14 wokisin 2 ngeni 3. Jon sopun 14 wokisin 2 ngeni 3. Ngeni 3. Ia, mi ewe a apasa, mi chommong rum non imwen Semei, iwe upwe feino amonnata neniemi. Usap tongeni erenikemi ei ika pwe ese pung. 3, iwe mwirin upwe feino o amonnata neniemi, upwe niwin sefanito o uwei kemino, pun oupwe nom ikewe upwe nom ie. Sipwe ewe chommong rum. En mi sinei ena chommong rum. Okay. Iwe ena wokisin met a apasa ngenikich non ei pwinin. Jises a fet, a feino amonnata ena neni. Ika met? Mi wor ekkoch, neni mi pon. Ina epwe nap seni about 30%, we fik ika fen 80%, imw non Chuuk mi pon. Pun ra migrate ngeni, ra tongeni Guam me Merika me Hawaii. Ika met? Nge ena neni Kot a amonna, pungun mi pon nge mochen sipwe choni. Ika met? Sipwe choni, ina popun epwe niwinsefan. Pun epwe anomukich non ena neni. Eu neni mi fokkun annim. Nge fan chommong sia apwo tipach. Ika met, wor pwapwan fonufan tufich. Ika met wor ach project me e watte ach kana saving bank me met ekkana imwach me och, wach mi murinno. A men weires ach sipwe fangeta ekkana pisekin ei fonufan. Nge ina ei mettoch Kot a mochen ngenikich. Ina mo ika epwe wor pisekich kana, nge sipwe akkowa Kot. Ika met? Pun ese wor namoten sipwe ochuku ika chommongu och me fonufan, nge a osupwang ngunuch me mwirin non ei manau. Ina pwata Kot epwe kan tongeikich, anisikich meinisin mi feito. Kot epwe anisikich pwe sipwe fokkun manaueni, kaeo ngeni ena manau Kot a mochen sipwe manaueni. Pun me e mochen sipwe choni ena neni a amonna fan itach. Amen. Ina pwata mi och iei chok otun fansoun amonna fichi manauach ngeni ena fansoun. Chechemeni sia fen kaeo ewe fau, sia chok utiuti an epwe wareto. Pun epwe atano mu meinisin, ena pun Jises ina era epwe nemenem feinfeino chok. Sipwe etiwa Jises non ei pwinin, pun ina met mi auchea ngenikich emon me emon. Mi auchea ngonuk ena finata ach sipwe etiwa Jises Kraist, mi och sipwe etiwa Jises Kraist, nge renew ach commitment iteiten ran, pun kich wesewesen chon ena neni, kich chok souneng seni nom won fonufan, nge mi wor ena neni Kot a amonna fan itach. Kinisou chapur, Kot epwe anisikich. Amen. Iwe sipwe sopweno ach fori ena chok kon. Brother. Mi wor ei echo special seni Brother Kite. Ewe seni epwe render ngenikich ei special music. Test, test. Test, test. Repwe annim ngenikich meinisin. Sipwe fakkun ningano iten ach Samon Jises. Ika mo pwe ese mi kan ngingau nge sipwe fakkun achocho ngeni fan iten chok Jises. Ika ke mi pwan sinei kon iwe ua kineto ikei, sia fakkun pwan aninis won. Test, test. Ita tipen aramas repwe peniei. Non ar uta unukun non ei angang. Nge fan chommong ra chok neto, o metoai. Nge ina mo ngang usap nenengeni. Ita tipei, ita tipei aramas repwe peniei. Non ar uta unukun non ei angang. Nge fan chommong ra chok neto, o metoai. Nge ina mo ngang usap nenengeni. Ewe chunuk me ei Samon Jises Kraist. Ese wor ai chip non manauei. Ese wor ai pochokun. Me nuku ai Samon Jises. Ita tipei pwe ekkewe chok non nukun. Repwe u ngeniei non om we angang. Fan chommong a pop seni non mwichefen. Nge ina mo nge ngang usap nennengeni. Ita tipei pwe ekkewe chok chon nukun. Ita tipei pwe ekkewe chok chon nukun. Repwe u ngeniei non om we angang. Nge fan chommong a pop seni non mwichefen. Nge ina mo nge ngang usap nennengeni. Amochunupei Samon Jises Kraist. Ese wor ai chip non manauei. Ese wor ai pochokun. Me nuku ai Samon Jises. Amochunupei Samon Jises Kraist. Ese wor ai chip non manauei. Ese wor ai pochokun. Me nuku ai Samon Jises. Ita tipei. Ita tipei aramas epwe peniei. Non ar u ngeniei non om we angang. Fan chommong ra chok meto o meto. Nge ina mo nge ngang usap nennengeni. Amochunupei ai Samon Jises Kraist. Ese wor ai chip non manauei. Jises, chok minne a tongeni echipan non manauom, met ena ka ani weires me osukosuk, mi wor ena neni Kot a amonna fan itach meinisin. Kese mochen etiwa Jises non ena kokko ngonuk, kopwe uta non ei fansoun sipwe tingor ach aninis pwe Jises chok i ach Samon epwe anisikich. Amochunukei ai Samon Jises Kraist. Sipwe uta, sipwe tingor ach aninis. Met ena ren ka mefi, Kesap pwan nengeni om mengiring, om sai me met, pwe Jises mi kunok. Pwe i epwe ngenikich ena pochokun non ei fansoun. Sipwe wesino ach kon fengen, iwe sipwe wor ach rededication of prayer fengen ren ach sipwe no pesen non ei pwinin. Kinisou am Samon Jises, anisikem meinisin. Kinisou pwan anisikich non iotek. Kinisou, kinisou. Iwe sipwe ne iotek. Semem Kot non nang, kinisou pun en chok ewe Kot Semem, ese pwan wor emon. Kinisou pun ka amonnata ena neni mi ning non nang. A fokkun ochumwor seni ei neni sia nonnom non. Iwe efeiochukich pwe sipwe tingor ach aninis pwe kopwe angang sefan non manauem emon me emon mi uta pwan ekkewe ir mi mommot. Pwe Jises kopwe kan tongeikem, anisikem, pun epwe wor ach pochokun ikenai, pwan tori ewe fansoun ewe neni ka amonna epwe feito, sipwe chon ewe neni en kopwe pwan pwisin nonnom rech meinisin. Kinisou maing Jises, a tingor ekkei meinisin. Amen. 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 Kinisou chapur. Ka pwan ekis chok kapas esinesin, pwan ren nouch ewe chok kunok ren nesor, ach chufengen kunok 6 esop, ina kunokun ach poputa ach sukunen Paipen nesor. Kinisou pwan nepwong annim sefan meinisin.